Selam dostlar, bizim kanalımıza hoş geldiniz. Selam, bugün ben Ahniyet. Bugün bizde challenge bir gün bir tüste deyken, ben sarı tüste tanıdım. Ben sizlere kazan kanda kimde ekendi kursatıp biteyim. Usunday. Nerede banановый не футболка? Бананның светі сары, сол үшін онда жататша. Сен осында юбка. Осында. Қазір енді мен таңға асымды ішіп алайын. Достар, мен қазір өзіме коктейль жасаймын. Бірінші маған осындай сары бананды езіп алайын. Сосын үстіне сүт қосамын. Осындай болды. Қазір мен бұған сүт қосып, тағы араластырамын. Мені таңға асқа сары каша, кукуруз және коктейль. Мен бірінші коктейль ішкім келіп тұр қатты. Қазір қандай екені сіздерге дәмін ішіп көрейін. Айтам. Күшті. Жып-жылы, сүт жылы. Түкен дәмін керемет. Міне осында сары каша. Қазір енді мен кашамды жеп алайын. Достар, мен қазір кітап оқимын. Қазір полкалардан, кітап оқитын полкалардан кітап іздейтін боламын. Сары кітап керек. Мен үй жұмысын орындап қойдым, қазір кітап оқым келіп тұр, сол үшін қазір кітап оқимын. Қазір іздеймін сары кітапты. Достар, мен осы кітап таптым. Мына жерінде сары цветі бар, сол үшін ол жататын шығар. Орыс тілі. Қазір мен осы кітапты оқитын боламын. Достар, мен енді осы кітапты оқып алайын. Оқып алайын. Сосын содан кейін түскі асты ішетін боламыз. Қараңыздар, инабаттан жасаған пирогын. Бұда шоколад бар. Пирог сары түсті болады. Сол үшін мен жей беремін. Ахмет, ол сары түске жатпайды ғой, өйткені оның ішінде шоколад бар ғой. Ой, не қаласың, сары түсті ғой. Достар, өздеріңіздер айтып кетіңіздер. Сары түске жатады ма, жатпайды ма? Ал достар, түскі тамақ, біз түсте ет тамақ жеп алғанбыз.
Қазір біз пицца мен шай ішетін боламыз. Мынау набад насихаттардың кі? Мынау мені кі? Банан мен мұны? Банан бәрін жоқпан мен. Қазір тамамды жеп алайын. Пицца мен шайымды ішіп алайын. Енді пиццамды жеп алайын. Осында пицца. Қазір мен көшеге шығып ойнап келемін. Ойнаватырдан сон, шүптен ақша ұрлауы күткен оған алар сон. Банк ұнап кетті ма? Иә. Сен барсай енді қолымдағы мен. Қырық салсай бәрін. Бандиттер. Банк ұнаватыр аналар. Нұрдана ен, яқ су мұшасын сен? Төп өлес ай. Не істен банк ұнап қашты ма? Асыл қамы. Банкты тонап қашты ма бір дене болды. Қалтасына жапырақ ақша салып алды. О, қолда не анау? Не ойлаған оларға? Сілеметсіз. Тоқта, тоқта, тоқта. Асқа, түрісі, түрісі ма тұрғызы кетемін. Бандит қол, бандит қол ойнаватыр ол. Инават көршінің баласын қарап жүр. Мен қазір кешкі асымды ішейін деп жатырмын. Анам сорпа жасаған. Бірақ мен сорпа ішпеймін. Сол үшін мен осында йогурт алдым. Йогуртта сок, банана и клубники дейді. Бұда да банан бар, сары түсті. Сол үшін оны жеуге болады шығар деп ойлаймын. Бұның ішінде банан бар да, бұл банан клубника мен, сол үшін банан клубника ұсалған, мен саналып шарды көлейм. Тұстар мен қазір қауын деп отырып, сары қауын деп отырып, үшпелі меде бөлсе көретін болам. Достар, далада кеш болды. Ертең маған сабақ, қазір мен душқа түсіп алайын. Достар, мен душқа түсіп алдым. Осымен біздің видеомыз аяқталды. Енді келесі видеода кездескенше сау болыңыздар.